Jadi mauliati madihita di hamuamang permusik nami ada orang subuat tami godang tortor nami anggiak ma marhite pungat tadi bagasa sadarion boy marlas ni rohahita alani jumoloma alu-alu hodamang tua mata debata nomor tuai gabe majalah horas nunga dia alu-alu hodamak pen waeng alu-alu homma tua mata raja inata sori pada mauliate mari hamu mamang permusik nami noaik pe nunga dia alu-alu hodamang asa alu-alu hodamang ma tuha bonaron di huta gabe majalah horas ningga dua alu-alu hodamang ma noaik pe yang mulau nami ma totor nami arong rohatan ina batua madok siajur mulani huta torsa mulani hata atong bay damang mari hami godang mula-mula yeah. Nunga di bay damang godang mula-mula laos ihutom mamu setu godang sobay mauliate ma di hamu permusik nami nungai bek kamu be godang soba alani dos marohata teh tu godang liati mate las dina bangaliati man no tabu ma waktu na singka otik dina bangaliati ma itaro lau patu duo las ni rohata tu hasuto nate dos rohata buah yang raja yang kidoli gabe di donga sawol tok sitopul gabe jala horas di hamu permusik nami naing mangaliak mahami marlas ni roha di bahasa tikyon alani bae di hami godang liati perjolo maju tori mangali ade putih. Iya. Oke. Maju. Bersisiu-siukan sekalian. Iya. Stop. Ama coba perjolo. Ama coba masuk. Ama. Iya. Marsisiukan.
sembajo. Jadi dos marwata teh jadi dihita nama ramarangi di somma hita lahu batuduhon las nirohatta siat balgani rohatta songon nama kaulaso dulu tadi basik alani roma hita nomad dapat nasu bolun jadi dihamu amak parmusik nami ala nang roma hamila nomad dapoton di manion ambang udah namion di madilas nirohana bastikyon roma hai batuduhon las nirohanami bae ma gudang kana las nirohai ma bae. Yeah, yeah. Ngabocor kebere. Naik partikenon sa matuhamu orang diburu nami saluhna dos maruhamu sitiok migon. Jadi mauliate mah di hamuna rajani hula-hula nami. Mauliate manang di tuhata di bagasan ulota di bagasan opason akka ulas ni roha. Dison hamiriding pargel lengomuna boru bere ipe bere. Maulo petuk songono karajani parjongjong nami. Nawiso mauhum nalas marohani bada las marohani todi. Ihutusi akka hula-hula nami. Dindas di roha muna, na roho tami tong manlas di roha, totong doneng pasahaton nami kasih las di roha nami. Jadi manang sangot dia pe raja nami, raja ni hula hula, rodo hami manobahamu ka hula hula nami. Molo pe, hola tang marsopa las maroha muna, arong hatani nama tu nama dok, dan sudah pulung nang sosako jadi balia. Tung sudah do raja nami, molo pe tu sipatu paun nami kapargaleng muna sosadia. Sadok manang sangot di haro nami, las maroha muna, songoni ma padoan nami tu amuna raja di hula hula. Atur warisan. Jadi songoni ma parmusit nami. Ala neng borhak nama hami, lahu manopa hula hula nami. Las di somma hita, baturu si las di rohatate. Duk sah hita manopa nopa langsung sekalian ma baturu las di roha. Amang nama lo nami. Gabi mang gabi. Asa roha mi tutu manopa nopa hula hula nami on. Badamang ma naho partusi.
Jadi maliati madi tu hatta. Jadi songoni ma raja nami, raja ni hula-hula. Molo petuk songoni. Nawi tarpat pahami di bagasan opason mertang yang merajai asang gia tujulan yareon. Ubal kasi na boy patu paun nami meradok pun akka rajai. Holano si dohonon nami raja ni hula-hula. Asati tido natino pagolang-golang pangarahu na otik spesu sadia na patu pahami. Tu hatta mana bay pasu-pasuna. Songoni majo padohan nami siap pargelenguna malayate pasatai matuhong. Gabe majalah horas dihamu salahuna rajani abang boru nami boru bere bebere satu pahopu di bagasatikyon di nong rohamu patuhon las ni rohamu nai tuhami saluhuna rajani hula hula muna las rohanami dihamu rajani abang boru nami anggia mamarhite di tangyang nami tuhamu saluhuna geleng nami saya di pasu-pasu tuhat tama tetongak kanani ula di tanganmu sinurnya kapapanamu gabe nani ula muna tu bisu na sudeyak kapaho punami bere nami marhite tangyang nami asa anggiat boy tu akar namang yut boy las rohamu boy las rohanami alani holan hata mauliate do na boy do honon nami alani di bagasa tikyo di na rohamu laho marsoba tu hami salu na raja na hula hula muna atong roma hai muse laho mamalosi di haroro muna di bagasa tikyon Wahita kaboru dus maruhatta teh. Oh ido, tasalo mah harun nasida hula lata. Oh dos rohata, maleate. Sangat dope. Omba tabuna. Jadi asara de hitate Roma hitam sela mana binabe kamang murta dihamu permusik nami baida bangkudang sabi-sabi dihami. Yeda. Maju. Suhud di jono suhud. Maju Pak, udah sabi-sabi Pak kamurta. Pajolo tik, pajoli, ala doko iburi, pajolo tik. Yeah.
nama siap kami asal kami kerja bangun tulang suak songoni barang biak kamu tulang kami pora tulang pona nyari Penaing zonon na masongon ni dok ni nama tua asa hawani siap balom ben na songko panileng leang horas mahami salu na raja ni hula hula muna nama jalo naong pinasahap munai lam tugadana marihamu boru nami na mga lehon alani dos marohatta teh tasik kopi mate jadi dihamu parmusik nami ala nok sikok masyak kami hasuhuton dot yak kaburu nami salu na asa sipulen nami madohonon nami asa bedamang marihami hasahatan do si tio-tioi hora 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 jadi songoni mari hita hasuhuto bolon ala jowot tanama raja ni hula-hula tasalukna jadi songoni mari hamu raja ni hula-hula nami nadiabangan hula-hula nabi purba doh rombongan narosia dolo sanggul alang asik kokbe acara dihami pergelengommu noaeng sahak matuhamu partikianon raja ni hula-hula hula-hula nabi purba doh akatulang nami saluhuk matahe
rombongan de hula-hula nasia dulu sanggul dok dia ka hula-hula narong pedilai pariraon asa Roma hamu raja nami unungara de hami manomunom hamu Jadi mulai mak boru siko pamanomunom dator sebetulnya sesuai tu gora-gora di Pamorota Bonasuton marga Pubolon dihita hula-hula boru sedia na goni dah goni naroja dolo sanggul suang sogoni dohot dia kadongot tubuh nami hanggi nami na arong udah utami di luaton tarlumbo itu tong di tulang nami siuria do rombongan hula-hula nami saluhuna sakit satu toru asar pak masuk mahita dihita nama dongat tu hula-hula ne banga purban naroja dolo sanggul sosongoni nang dongat tubuh nami hanggi nami do di baru nami na arong di luaton kalau mau itu tong di hula-hula nami bunanya nami siburian hula-hula nami saluhuna sangite satu toru asar pak masuk mahita tulang ngami lupang gaul bona tulang ngami lupang gaul tulang ngami bajar nahor bona niari nami bisa lupang gaul idea mu baru nami hula-hula nami menak tulang robok nami madalu hula-hula nama ramarangi bajar nahor nainggolan lupang gaul hula-hula na pangolian si tumorang si hopping si burian saragi hula-hula ni anak majai si tumorang si galingking matanari si bolon surbakti si hopping girsang iman no nuduran di hula-hula sian paranak ngapa tulang gara diamu sahalinai muse hula-hula nami purba matanari muse nunga gabe jadi di hamu par musik nami gabe tulang ala neng Roma raja di hula-hula nami do rombongan na saluhna asa bae damang godang panomunomon nai baru nami jalo hamu aroroni hula-hula ta tatomu Rasmani hamu raja di hula-hula nami si Tumorang, si Hopping, si Burian,
Surbakti, Si Hoping, Girsa, Roma Abok Karaja Nami.
Gabi jala horas. Gabi maja mau lihat mari hamu raja di hula-hula langsung ni mari hamu salukna tulang nami. Bona tulang bona nyari. Sisa ada pajalom mam teh saya pangidom mak ate. Saya pajalom mam tu hami gabi majalah horas. Jadi asa mangarari hamu raja di hula-hula nami paringga kamu majo bari semua sa longkar nok kami ro. Jadi hasu to bolo nate. Las rohani pangulo yung nakaraja hula-hula talani romai ta jumolo marsopa. Di hamu amang par musik nami. Ala nang Roma kami law madapotor raja di hula-hula nami tulang nami saluna asa bayad damang di kami godang sobay maban. Sedia deh. Siapa paco parjolo baru dulu teman son. Iya. Tak soba. Urut kamu. Iya.
Jadi songoni mah dihamu raja ni hula-hula nami saluhut nah. Gawe. Mulu pe raja nami tuk songoni na boy do pe. Sopa nami maradepok kamu las maroham raja nami martang yang maha musaluk na raja ni hula-hula nami. Anggiat totong tu akar nami ditabai tu hatama dihami akapas samautan naringkan. Boy do pe patu paun nami no bergasani. Lau pasang apok kamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Dohonon nami masongon idok di nama tua. Asa hauman siapa lo main nah songgo panileng-leng. Horas mahamu saluhut na raja ni hula-hula nami macalo. Tangnya aku maraja nami tuga dana di hami geleng mon dak kana mangalehon. Gawe ma raja horas. Songoni ma dihamuna raja ni mangmoru. Gabe raja nami. Las rohanami dina rohamu lamad dabotok kami. Idoko kamu nakaneng rohamu manopahami. Idok rohaku na bergawe sudah kamu sisi. Ubere kami do takas rohamu manopahami buhut mardoka kepeng. Disialani las marohani badan las surani toldi. Angge matutu tutik kinan rok. Dita baitu hatta di hamu idor hotole gajang nimur. Siru lakapa pamuna. Asaboy ubal gacanon patu pamuna marodopo kami saluhuna hula-hula muna. Gabi jala horas ma ima alus nami sak kami marga purba. Gabe raja nami. Jadi huduti ma. Uduti raja ima. Gabi ma jala horas raja nemang murate. Lungaro hamuna kaneng lau manopa rohmani unu kami hula-hula mana saluhuna. Di sialani raja nemang baru asaro kami lau mana dewi hamuna manang tok songo dia pendong. Na boy tanpa satami lamat dawato kamuna raja nemang baru las rohani badan las rohani to dimuna. Sidok bodi kami raja nemang baru. Gabe raja nami. Jadi songoni mah di bekas tikyo di paduhan ni raja ni hula-hula ta romaina na sida lau mana nabi hita alani radi mahita teh. Amang nama lo nami. Asal Jadi- rumah kami tong manabi nabi baru nami on roh marmeme. Di sialani nasadaro kami siya bona basogit do narong di dairion. Di sialani nalau marmeme kami tu beri nami do nami on. Asal wedang ma alang-alang dairiin. Jadi dia apa hopu ya lah sulak-sulak pa hopu nama idok rohau nate. Modum. Tole ma angga modum do. Pajono pemuda.
rohamu tuso, Panginuhamu.
nama. Amang nama lo nami. Asal alang si kupa benison, asal damang ma hasahatan do si dia. Sari pantoka jatuh orang, sari betul. Orang. Upasahat kami batu dah tua-tua di hutan. Aduh haduka ma tugu nilo. Penggeng sa rumah tua ma kaparaku sa luna. Batugu Batu tu. Saha sulu saha matubutian. Nunga saha sulang-sulang ipahopu ta jalo sian baru tau tuita. Saya si marohan tu atai sahat mau tu kabin. Batu tu. Majalagabe. Oras majalagabe dang ni parundul. Amang permusik nami. Ala nung atakas sabi masih gabe do aduli namion sa dapang na boru. Bajar nahor do puruba. Pamaruhon boru nami margata pubulon. Lau masih jalang mahami amang permusik nami. Baima na hobartusi. Sasabi amang raja belum sasabi mainan hinang sorry para tetapi di hamuna oh terdosa guda naruto pesta
Jadi dihamu lain nami iboto nami songonima ulus nahapal ulus itoro rabu nabui tarpasahat nami dalan nitang yang nami di ulaut dasadarion. Jadi adong dison aka dalan nitang yang ulus naki tinongos ni aka hula-hula muna do aka nama kaholongi hita di duluk sanggul sahat matang yang ninasida alani aka ulaon nadenggan nasuboy boy nasida boy rap do hita makalason ulaon sadarion alai os marohamuna sahat do tang yang ninasida asa anggiat pinitan ulaton tabu akan ajinalahan jupan dan duluan gudang na Kira tulang 3 15 lebar 15 pasahat ampolokna. Jalo 15 inama adong dope aka kado dalan ni holong Ido tahu duti. jadi dileku nang ibotokku donokku masong silupan ini matua ador haluka tanggo ihot ni horbo tadi pasa tanggo ihot ni bu hinor hon ni hulot sa dari on tang yang nami hula-hula muna pengen saur matua ma leku na ibotokku uhut pairing paupu dohot akma satu namar nini satu namar songoni majo siak kami pasahat tuita namar hamarang gitu be baik kamu siak kamu dah nami ingot tu akka pasu-pasu ni hata pasu-pasuan nunga inama jadi ada orang uang idong kami tu kamu akka bere nami ibe bere nami taringo tu bere ibe bere rak mamon dong adohot baru na adong di son hulala songo di ma tu pasal ama tu dong atubu na adong di hutau Idok rohaku haruli bolo kami narong di Kabupaten Derion marga purba bor doh bere ibe bere dongoni nang dong pedaten baba tu ngoro nak karing sa dimasuk dalam kami sa luhuna ido masih pura bajo na setu ba gabi mak jadi upasatai ma batikyono tu kamu baru bere ibe bere nami nadong naro rap do tami sia dulu sanggul siap bona pasugit roh kamu tu sot di Taboru bere bebere naro siap dulu sanggul alanunga saat tuita partikian asal kita marna tapak boru bere ngoro nakingle bajo panomonomone ka kumandeku asong na awer kabari bano song na isa marang napakorak kuro di alak kamu jagili nak kini Dosrota mabekada tu beribata upasama tu punya seolana wana tu jadi makata maita abang doto kakak mulai temari Tuhan ala dia do Arion Arinauli Arinatiur ima tu abang do kakak dinong di pasar tamu sulang-sulang bahopu tula-ulat tamarga peruba do kami baribamu akang gim maule semula temari Tuhan angkia ma dulat kasadarion mamita amat tanamar tuari bata angkia ma Arion najirarion di bata Arion matutu arina pinasupasun di bata
asa tuakka yana kota tuakka tikina nang ro dapat akka perkarejuan natama di paturi Tuhan yak kanong tang pamatangna di paturi Tuhan matutua kasirokap ni tordina sonak kang rohami akka baritmu huwag kami ro gadonami anggolani gado nilani gadono bang terlimit alai tangyang nami may tuamata na martua de bata ang giya di namar putihon dinang pesa di pasatamu ada nago tulaulan ka mamita mamasuma amata na martua de bata di pahirbang ma tangan na nago kuasoi mamasumasu keluargamu mamasumasu akay anak kota do boruta akadapot persaulia tu akatikinang ro asa doron nami ma dia bang tukakak ador haluk kami tanggo nolu du tali pasa tanggo tumugo robo ditang yang nami abang doto kakak nang maho saur matua bayu di bau saat matong tunamar nini saat ma tunamar nono Matutu. asa pakat mai hotang bulung nai majari motan turia kapino parmo kay anak kotai tusima dapota persaulian Matutu. asa sahat masulu saat ma di baik kolena nunga di pasato ada naguk sulang-sulang toho putu laulan ka marga purba lelek mahong saat ma tu panggabian jala saat ma tu parhorasa Matutu. Pita ma pariba. amang parmusik nami alaon akka boru-burubon kanak imas dok markodok marjoke Narimas. bahin sila yang pandang Sila yang bandang ada. Selayak pandang. Oke, Layang-layang
Iyo ser na por ser. Goyang lah. Horas. Iya. Satu lagu satu meja. Iyo kembali mak kembali. Iyo kembali mak kembali. Iyo. Horas. Iya, tahu duti nak. Ati baru be arong ka mapel lagu permintaan. Dangarong be lagu baru be. Ilek ulat taruh tinggi itu dua jam naik. Darang be. Atong malada mal di raja ulat nami. Tinaho itu binat panuatan. Amang parmusik nami. Pada kami studio las baru muat Tuhan. Leleng kita mangolu sai sahat ma super horas saja. Horas ma tutu. Horas. Pinasa ma tu ulat. Jadi sama di mana kita pinang peraya puta situ gak berubah. Narong di Kabupaten Derio nate. Saya masuk bagi tarong baru tarong pere. Dong pere dua baru. Dos rata. Tidak, sehari masuk mak. Di kita pinang peraya puta situ gak berubah. Narong di Kabupaten Derio. Baru pere nang bebere. Rak masuk bagi dari so. Dot baru bertahu uang di purba lupa batu. Di sama ita amak. Baru ke bel do panu warna sa rikas sapros jadi. Baik, Oh, baju na pada warna. Tore. Iya, situ guna huduli ba. Tore di sana kita. Setawi majo dia mudo ketemu nami. Serena balkeromu serena tipu. Anak adong gading sien kelompok apa na serenai. Las di Badomu madi si amang boy di. Oh, oke. Ayo Boy di. Oke. Lanjut. Ano mekang. Sam akang. Tersabu penon abiso. Iro raku dos marwata teh di hita rangki. Perjuru pasak matu patikan di hita nomor 2 dos marwata. Wah, ada yang gina habis pulang baju. Lupa baju. Oh, atas sonem bay. Ngasara hata de roti alai cabai amang tuan nona teh. Udah kau sudah sida. Jadi sonem mak. Di lain iba do tu ibu tani ba. Lasrohani badan lasrohani todi. Walau bereng dia naselit lain. Parada doleku asal sa undangan hadir romu alai saya tong domar gurak-gurak di ruangku adi gemaulan kararnya dari tuami asal lekabi cuti naruaku do alani lasrani badan lasrani todi diari naulian diari nang kanamba pasu-pasu ape tuhamuna anggi emak sodi na tua ape di persebuah muna itu dia baramuna ebing dia ebing amuna apa muna mertongan di jabu ade Nah, nang api noparmu
nga natabay na. Waduh surata, nasa kau tolong. Jadi sokoni ma dihamu itu ate, lain iba di son. Mungkin molo hamu ngadi dadah hamu bisa luhuna. Keluarga besar merga berubah narung di kawasan Derion. Jala hodora mendokoni debate. Tuk sokoni pe di harono nabi di bangsa tikion mangado wi pestamon. Buhabenon aka ibu tok kuate narung lebih aku halangan. Tuk sokono pe di harono nabi bisa luhuna merga berubah narung di kawasan Derion. Tidak bodi malas maroh makai lek kuate. Jadi bangsa tikion itu rotolai las rohanami merga purba narong di kabupaten Dirion di ngotor jo Jimmy dolo bertubur garong nimu sonari dunga bertubur garong be di hote sonari ma pasaton sulak-sulak pahopu maho tuhami merga purba itu sida honok ko tuho bolo padok ni anggi kurak karing par kawan dolok nga sude ada di merga purba nga dia dopi hobe jadi tidak bari itu takas sama perlawanan longanon bola dong ulan di merga purba na adong di kabupaten Derion idok rohaku lain hoto itu ikut dari pamu dia teh jadi sido hodakku tuh hamuna tuk songoni pendong ulus lebo itar patu pahami marada pukamuna teh unang matong berek sian rupa di ulas sana teh bola harga di ulus ifoto itu ku deh tuk songonop pendong lebo itar patu pahami marada pukamuna saya mata di batama lamang alia pasu-pasuna di hamuna teh asara hodakku masuk hatani nama dua asa edin natuk puji-pujian tangi yang dong kepangidoan manangah dia munah orang saya mata di batama nama ngaleam asa pitu di nari 10 tong yang bulan macari maho si ganu pari manubuji si ganu bulan asa mesita berdua parlingoman ni deke nama mok amat tadi bataro si lihat tua sudah nah itu tak pina pada putar suku berwa amat tadi batama lah paro jadi pas barata masa amat tu baru deh tu baru dong si sadaha tadamang ko siya burun bah dohono mudo na roto odi mabeda deh Beda mana? Jadi songoni mah pete susah tuang kido di lubang batu. Mau date mah dia mulai nami do ibu to nami di pertikianon lumbu bina napatu pahun ulonon. Jadi belum kami lay do itu sada ke rumata do di kami hula muna ulon nong pinatu pamunon. Lima nato homa mututu soba mar hula. Diling do kami terpai mah ada yang mututu are nauli are naringgan naboy kon pasato muna. Songon adat na pinukannya putay. Atong lay do itu tujuan diarion marhitat yang nami tuhat tama na mga ramoti hamu di perdalan ning ulo muna so ni mado akka bere nami rumagulong masaluh nay jala totong lipas Tuhan gabi aka anak do boro na hasay di tong-tong ata atong marosong dia penon lay do ito nabuitar pato pahami siya nami akka ulo muna nang pungu kami nang dison ba tuhat tama lay do ito na manggogi di hamu pasu-pasuna so ni maron nami atong so na matu maron nami bakot ni pulimen na didol nestapongan tua karena menguton pangiron nai matua rupan itu hatta asa di basa diamu totong mamu daputan uli jala jomu man nanga kadalan ni panamotan asa mamu si partikenon tu anggi niba dibabal mada tema di lai niba di sonnoi lai bereng jolai dapat kerja sedar lah ya. Toh mau lai nong anak ira dia. Dia lai ngot dia kepude. Mulu sungona do akabangon di ngot do habing gidoli. Sa do cari tu lai. Di ngot to habing kaulah-ulah. Tu sungoni piharoro nami lai. Marga lubabadu. Alai ngot do dia kebaran ni ulah-ulah nang disong. Ima huwag kami daw ang kaulos istorok rapo Panginoon nami tutuhatay ang giyak ma tarok maka pinapardiho tarok maka ng kapersulian disuriyak kabere nami saya karapot ang kapasariam ni sa luna duriya pa nasida mangalak ka sa tutong marapot ang kapasariam dari sa mga tayong namatuwa maronok ko balitang mapagawi ledit na tinaputawa dia kapinapar mulai arim magawi jala tohome kamar sepololo padua 5 belgain na tiang ni sopo belgat tiang ni rumah belgat tiang ni sopo
nunga gabi ho lai segum gabi amma kajol manaposo patuluga lima saho songon dalia pitang narungiri sopun na sumoro idolo di proba tua dia kapal pram ana riris bor torop dongam mai saruma tua matutu jadi pinasang am saya mula tungaro kaboru do Gimana mak? Ada lebih sangkir sang. Oh saya ada ini. Boleh tunggu ada baru nami. Madu hatamu asal tidak nomor periben. Itu periben. Parohahon. Jong di Parohahon. Ngat ibu hitam merteden itu di keluarga nih. Ane tulak kumahamu. Alai ikut dari do HP alani peribiakon. Ingat kami nomor periben. Jala sekemacatan Laparira, ulang jo sekecamatan Laparira. Antara pol itu Semarang dua doh itu nomor berbeda. Apalah orang jo. Apalah sol esuge ni adong holang na otik dang baranya benulu sonang. Alias saya botoho peribenak kang. Hupai wei madugo kon itu apa ngarung teu. Makana bertindak mau. On dang ulos ni bedang muna down. Om mau ulos perkenal pertama itu nomor periben. Oh. Alani itu om mana ho bereng itu tanah burjon manang tu dia pe mana terus huton dia sudah honok ku periben satu hari Senin hutonok ku roh nomor periben ale selanjutnya molo dingo itu na siap ale molo petung sodingo to dini itu mamang yutani son hatani silu-silu pemasudonokku napura tano rangging marseranggongan nang penasalaunon pada udah berata tetap dari tadi gonggom marsi gonggom matutu iya lanjut busik tulang lapas satu dulu semai tate amang nama lain lapas satu dulu sepahami itu lain nabi doa nabi baik damang ma nau bertujuh kodang apa dota kodang lah kodang ta ido oh marolo bolo bina Hiro, udah mulai raup itu langsung. Marolo bolo to diki, ainak dito gusti susi, aku sude begi mai, saya nasroga kumadoki, sonang di tiki, duk panje sustu haki, kau tidak mengajari aku. Sampai merlas di rohau sonang di teki duduk pangge Yesus Tuhan di haholo marohaki tuna sobo remagoi mata nado mana tapau tinggal latu pangi honang sonang di teki duduk pangge Yesus Tuhan kau tidak mengajari aku tar memberlas di rolau sorak di tiki duduk panggil Yesus Tuhan jalo akolot na jalo diambil anak
mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti di dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Oh ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah rencanamu. Para di dalam lama nomu Tuhani, ukar roham radi tu di mana kami. Begitu jona do pako, saya jalo unak tulak roto. Dan leling betiki dan naik roh, songgo doro sotu terporopo. Oh masih madirim saya tomuma, saya jalo unak tulak roto. Dan leling betiki dan naik roh, songgo doro sotu terporopo. Oh masih madirim saya tomuma, saya jalo unak tulak roto. Sayunang lalam terlilian hodiso, taboni dosa ima pai terlalapo. Tadi kemalu naik sapi, saya jalo unak tulak roto. Dan leling betiki dan naik roh, songgo doro sotu terporopo. Oh masih madirim saya tomuma, saya jalo unak tulak roto. Dan leling betiki dan naik roh, songgo doro sotu terporopo. Molo masih oh hasian. Jadi di hamuna akabak kuna sedolo sanggul teh. Di hamuna haduliku narok sedolo sanggul. Idok rohaku di hamuha hang dahang da sedolo sanggul. Tusongoni pe di haroronami. Di hita nomor dong tubuh bino period putas itu purba boru were arong di kabupaten Derion. Memang sebenarnya bodoh hita marga purba torok doison. Alai tu open aboy dari dia begasatikion masih ongom ma atau ditake. Jadi melatih ma di toga berubah molosong kita marsugut itu ada duen itu sonari alana gukun di berita lalau so tuar Senin tanggal 26 Oma gok ketu hita mereka berubah sahur hita na lao tu pesta ni berita ima jogo ko sekam baru sanggul melatih gabe majalah orang sate di hita pino perio puta idok dongat tuhutan nasihat dolo sanggul di hari Senin asa rapida mangi huton manggar algo berita asa roma hita saluhuna marga purba borlo ibebere di boluru riate ima tonane nasida jadi songoni mati itu songoni penak kaling di harona marga purba kalah sama itu ate asa hodok kuma songoni nama tua asa horbo siti kota duk nasapang lawalu parbutuha mangalilit parmata mangalualu di badia dotung manggagat di huta marga lungalu di sudena hata nauni hata naringkan nang pina saat nami hula-hula muna saluhuna hula-hula muna tondong muna namar donga tubuh apa muna mayatong andong marto ngani jabu kuasa mempertikan Tuhan mau paraku nasihat dulu sanggul. Jadi mulai manggiloli apa nata kas di bagasi tikion kita dang holas namar donga tubuh odo hita dua do hita alai saya do hita sudah kamar dopon nakka donga tubuh tenelson di bangi doro hanami hami abangmu siapa para puta opu raja habiaran na opatorong tuho no maing anak no habiaran dua pangalatang subangulu hami mai pangalatang homa subangulu itaro na marang gisi no puteng maksud tu nunga di basi kopopak kada iyon tupa morota ditongan ni mga jana do di julunami aham
Alai Panginoon namin siya na amna rosen lusakul. Ikut sikopamu dan non ulau non sikopata dan non ulau non una tinggalon sa di na pasatun dia kahata ulupulum. Songi Panginoon namin tunggu. Mau lihat deh. Lanjut. Setabi di punguan na pinarsangapan haminungan ro itu dokto lae siya kelompok tani alana hami laem do inang bawom totong do hami mangula baru do hami mangula alani hukuti hami matung organisasi di bae ma ulus yan kelompok nami sonarile bolo marhite uluson le berengomu uluson bodo nilai narganion ale pakorhon ni tangiang ni kelompok tani ma tuamu le anggia tujolono tutulai ditupai amat tanah mertua dewata tuamu di tamiang ni kelompok tani nang lut hami hula-hula tuamu tamiang nami dileot tuama akasi nurni pinahan gaben na nulamu nang soni be akaberen ni bei tu ari marsogot na mga luluy karejo dilihat tuat tamatutu karejo na tepat nang soni akaparsikola dilihat tuat tamatutu di parsikolan na habisuhon ditupai amata na martua dewata dono nami mason hatanin na tua-tua lae ador halukain na tanggo iho-iho ni horpo tali pasain na tanggo iho-iho ni lobu nang mamu laiku do itoku bayut-iut pahopu sa tu namar nini tu namar nono iya pola bermusik dah kelompok tani lu tusan tu pasat tabi musik dua tu dia menete apa wah suata mau lihat ma di bungata di buktikion ima di napa satu sulang-sulang pahopu hamu amang boro nami tu hula-hula muna bergaburuba mau lihat ma di Tuhan mau lihat ma di tansaluhna disok kami nuaing ka hula-hula muna na boru amang boru mabuan ulus sitorok rapu dohot ulus na gajang matong di hamu barita gabi gajang barita horas tutorot na batong pinoparamuna 17 son di pasu-pasu Tuhan tu bepeng na hamu sarumba dua tu bisu nama ka danak tu ipun magorang danak tu bepeng na kasorumba dua silul matong na pinahamuna na di huta gabi dan ulamuna di balian horas ma buat to keberadalan mangomong nang partiga-tiga di selani asa upasata mi uluson asa songo idok ne tu masih doon nami orbo ni baniara menna di babara di balua tu dia betong mangalak kamu tu balian nang tuhuta sitok kama mahua maju tu asa mesita batu ma parlingkoman di siborot di mataro siliat tuha sudi meta luhutna di parorot maju tu asa sahat solu sa botu-botian leleng matok kita on mangulu jala sahat panggawian sahat ma tu parhorasan botima sahat tulus jauh par musik nami kamu jo musik na hubar pas atau dulu sami hula-hula nak Hidup sudah mahina Sopa maja humani batata amin haleluya para si rohana sumur salelena amin haleluya betahi cara bersingkam tujolora amin haleluya ala di dengani basana rotu kita amin haleluya edehon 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 amin
haleluya edehon amik haleluya edehon amik haleluya edehon amik haleluya edehon amik haleluya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini hanya jadi berkah. Di perjalanan Yesus di jolong, holong di tangan di manogua, mati ngoru ku hoda sopao tu sona doa di bumi ku motoro akan perlu Saharodi ujung mi bardalaku Oguma Doro tula bumi Di matali luramo Seaoku Diri anani Ortibio Alai duho Hutata O Tuhan Sora doa digoruki umotoro akan perluku ingin modola kaki saharodi ujung mi bardalaku toguma jolo tulang bumi
Hot maruda Sitala sari bayan bayi bulu narodohi nambaya bagian rudu homa tarsunggudur ada lagi na homa Sitalasari tabar isi ngolbaya bani hutan batu duma dabaya batua ugora hormat Bona di torto Toriko kita bayang Ramah kita manor torma Itu sudah kita Tortor Nasya Madatula Bayi Matongo Horas Jadi dia mau akad laku Mudotumpe Songoni datar patu bahami sian akka hami akka ador napin pus semua kagelengmu matang yang mamu tutu kata di bata anggiat di pudian ni ari di akka ari nadeng dan ari nauli akka tupahan ni sahalamuna akka putta pasu-pasuan muna hami akan ya ador napin pus muna dapotan akka pabaganoma kami boy tama jalau jagar pasaton nami tuhamu songon sop dadan di sop banami hami kageleng muna tu are neng ro jadi songon hatan di nama tua madohonon songon napapu dua katulang dang napa satu nak pas titin nati nopa hudung di rumah
Otik susah dia na boy tarpas pahami dalan di soba nami Tuhan akka hula-hula nami akka tulang nami siya kami akka na ador repulpus muna tunggodang ma pinasuna. Matutu. Jadi buha, apa pengalusi? Jadi ibu tido di hamu, amang boro nami merga berubah. Hatamuna do, nasoba do na elek. Anggo pabena muna belgado maredopok kami tulang muna marga siburian. Dihutur dakka-dakka mardek-dekan leveng-eveng. Marmare-mare do tangan nami jalalas rohan nami. Alani idi hamu amang boru asaro mahami manabi-nabi hamuna. Berberis mahamu di siamang boru. Dalam nitam yang nami to mata debata mabai pasu-pasu di hamuna. Mau lihat tema di kata diamu akka tulang nami. Taringok tu pasu-pasu. Dinalahu rohamu manabi-nabi hami akka geleng muna. Tulang na tulang. Mulu hami akka geleng muna. Nunga tiap hari hamu mamas-masu hami akka geleng muna. Jadi mulu tungpe tangyang munai. Maca ko mabadan, maca ko mato dinami. So ni ma pangilekon nami tuhamu akka tulang nami doon tulang nami. Songon lima rajani amang boru. Songon ni tulang. Atong songon hatani nama tua madohonon nami. Bago do anggona diagatan nomor hal to di rubia. Dulu do anggona nomor rubia. Horas pahamuna pargelengon nami napas hato tuhami siburian. Hipas paham hami nama jalo marga siburian. Matutu. Asa sahat masulu sahat matubatian. Nunga sahat be ada ni amang boru marga tapu bolon tuhita tuha marga perubahan. Nang songon itu lelelu na torok. Sahat matu perhorasan. Jala sahat masau jala Iya matutu. asa balitang matong tumudal husituduan arita magabe ala na olo do hita marsi paulo loan sino boti mahami si kopi hami mamang baru Si kopi matulang. amang permusik nami Gabi mang gabi. asa dibuat boltio ne batu panahatan bae masih tio las padomu matu asahatan. Leleng hitam mangolu say sahat ma tu perhorasan dia. Horas ma tutu. Siapa na tulang lubang gaul? Geser unak pala dua beres samu na tulang iso geser hamu at son. Songon natiuran no kumer kami. Saya dah dari bonannya ada bonan tulang. Iyo, markaliak tu song ngaboy bi. Jadi di tempat lubang kau sarap mangalusi kita. Jadi songoni mah dia hamu bodan jadi mangboru. Gabe tulang gabe. Soro do hami naing marga lubang kau masa bonannya ada bonan tulang. Gabe mau lihat Las rohanami imanang babayar suram-suram pahopu naing udah namion tu bula-bula marga berubah. Songoni yang tulung sahuta. Songoni nang tuloy de tua, songoni nang tak kale-ale. Gabi. Siya la seluruh nami, nakit di buwan akka inang baum dok ka perbuipir. So kata ni perbuipir man horon nami, pir mapokki baul-baul pasalongan. Pir mato di muna, jomu ma diam dari pasalongan. Matutu. Ditabani mo siya rong dari bokka mison ulos na marabu. Songo gajang ni ulos na marabu masu gajang ni murmuda. Jalahu may patugutu pa po di horon wala. Songoni mahasa sa kami marga lubang kaul. Dia bajar nahor. Nenggolan. Situ morong nama. Maulia tema di Tuhan tai, jala maulia tema nang dita saluhna, terlumui ma dipertikan naleheton, boy do behita di bagan hai pason, terlumui ma dihamuna sutu tapu bulon, imbar hitehon, ulauta ulamuna, imana manggara at nagok sekaligus sulong-sulong bahopu, tu hula-hulata marga purba, nang tu habis saluhna tarak ni ulam-ulam. Alani i dilai kuda ibu tokku
Halas sommale. Halas sommaidora. Jala malu huwereng nak kaning las ni rohani hula-hula berbayate. Bukan main. Jarang do songoni marulau akka pasak sulang-sulang popu. Sapi marjoket hula-hula marga purba. Jadi lah nilai dapuk dari dot netujoi lilingin na arong na penay mana hatop arong ni dulu. Nunggalileng tutu di pema hula-hula teon. Jala imalas ni rohani nasida diari sadarion. Nang songoni manang habi hula-hula muna sa marga situ morang. Roh hamidison makalason huhud mengulupun ulun tadi dari sadarion. Asang giyak mamarhiti ulamu dari sadarion le dinong sikop digararho ada tu hula-hulam saluhna. Alania si marwani tu hatai di saluhna paparamu tujulan neron. Marang na dia di bagasan ari sadarion. Totong ma di pasu-pasu jala di ramoti tu hatai. Jala-jala ni perhatian di pasu-pasu si pasaton nami. Mulutung sungut dia pelai doto itu nabuai terpotupan nami siak kami hula-hula situ morang. Kebetulan penjauh nak ditolu. Ale mulutung sada hamilai doto itu ro kalas sampai itu dah. Ala nima mulutung sungut dia penuh nabuai terpotupan nami. Dalam tamak kalasun ulau tadi risadarion Tuhan tadi batama mengkuki pasu-pasuna di tengah-tengahmu. Sungut nima hada siak kai marga situ morang mulade. Ina mah aturang horong ni kahula-hula pitamu mah gudang mutrang. Jadi songo di diamu amang permusik kami asal japio kami jo urus tu perkelengan kami apa kamu mau nak partisi. Gabi mang gabi. Tukut Yesus mah ubay dong aku solan rohani biar hula usoha huranganau dicari nongorki dameau marolo polo todiki tumbal gatu olong di Tuhan lama no busau jatuh sai dusoha suha tape asini orang tua damiau marolo polo totiki marlas tiro hau mamujiho lau pasanga poko odibata di puluh hongko armi baluo tuar batang tulilai lahopa sangat pongko armi. Jadi ala nunga sipul mangulo si son ni kata pasu-pasu ma dohonon sa ni solo ma sa tuwatian ni tigaras leleng mangu mangolu sa tu panggabian jala horas surat Matutu jadi mau liatin mari hamusaluhna hula-hula nami
Las rohanami di bagasat tikyon dina rohamu lau pasahaton ulos nagajang ulos sitorok rabu. Agi ama tutu marhi tetang yang muna tulang. Saya tulang tugajang nama tuhipas nama nyon umur ni opwalek dolion ama udakon. Alani di las ni rohanami punai. Roma hami semama losi jak kelas di rohamuni. Raja nami raja di hula-hula. Bolo pe holam marsopa jari-jari 10 pas 10 saya ada pauduk si majujung las maroham ateh raja nami ateh hatani nama tuan madok dak sudah indah gunung nak susakok jadi balia dak sudah umum bolo pe sipatu pau dia kegeleng mon sudah dia alani rade marajai jong joko ada tua dihita onda mati terakhir sian hula-hula asing baju satiti marakuk jo jadi asarohita lau maropa hula-hula tak salhuna. Jadi dia umpar musik nami asa baik damang godang soba. Jadi songoni mari hamu salhuna raja ni hula-hula nami. Mula petuk songoni da boin waeng. Sobanyak kageleng mon kaburmon las maruham tulang. Mertang yang mau tomat dari bata anggiat tu karena mangiut. Saya ditabai maka pasamota dihamyak ka pamurumon anggiat. Bodo pe patu paun nami no dingkas yani dalam nai pasang apok kamu raja nai hula-hula nami. Sidok boti mahami raja nami. Mau lihat matu diamu raja ni buru nami margata pemulun. Di usubereng do las ni rohamuna. Dinarohamu manoba-noba dakolat tangamu marsobat tutu hami do jari-jari nami mar dengan hebeng di bekamuna sok kata ni tutu madokon dihujur dakka berdebon hebeng roham marsoba jalahu madlongak kebeng disadani pabena muno langkar marsok kami satuata majalahu marlibek gadda soni masih rona tulang ayo jalo mah hasahatan tulang nama lo nami ana nang sipul ulo nami nuang pe kamu ba godang hasahadani Oras jadi songoni mari hamu tulang nami lubang gaul partikianon ala hamu nama parpuri hamu rumah buah beremu tu tongan ibagasan non asal rumah hamu raja nami. Jadi dohot tulang nami manalu. Si jalo titi maraku barga bacernau. Ijabu barenggah kamu. Saluna dohot tulang nami tulang mangihut manalu. Suang-suang nima boru nami bere nami iba bere nami sapung uita repak. Isok kita. Jadi songonon sautik. Pajonok kamu mana tulang tuson, pajonok kamu. Paraujo tuson, ai dia do, itang nyokor ata.
Ulos parpudi, buat gon nami don non beri lami tutokan dibagas. Tunggu betul lah. Tunggu udah cigi waduh. Jadi sokonon, ala on sulang pahopu, bereta boru bereta bawa, zon dijolok, tolu, sadabian nok kalakon ulos, unang gabe masalah di sini. Sada ulos panogon non, lain ni ulos holong sude, tulo nami. Sita pun nama tua. Opuale do tayo le. Opualek tulang. Opuale. Doho tu iboto tanon ulos holong na sekita sure. Asta boto. Berenami boru di dia. Rojo sudah baru tuson. Aro nakin on majalo sulang pahu. Tuson hamu tuson. Onari ni anak kopung ya dunia na lema laubi berjului. Ngaison. Asa taruh ata. Ilo jong di sini. I see. Jadi sadabe hala orang noda. Nyon sadabe. Olo tu boru sa persakoman tu berta boru. Berta bawa sada. Baru tu soran non ulos asing ulos sana nama nogu. Lain ni sudah ulos orang tapasah tu lain amin. Pengantin. Saya pengantin. Dia pengantin ngama berapa hukum. Jadi songoni mah parjolo hupa sa tamio tu boru makataho. Baru pesa amen no. No boru. Gabe ma raja nami tung sangapa me di be kamu aladi mang nasongo dia be dia kaya ti ngasangapa me alai anggo sasitong na iko kamu doro parjulu tersongoni dora. Adong dan non hata parpudi sa kamu nalau papuhon. Idotong bolo patu julu sa kamu do. Asongono nakalaira iban nauro perjolo siak kamu. Anola papuon hata nami don no perpudi lak manugui. Jadi mulai perjolo di kamu hata hura foto kami pemuse ido. Songni ma dos maroha. Jadi songni ma tuhita kaboru bere ibe bere na diundang ni raja ni ululot tau pertikian di pasaha tuhita asatabai katata. Ate. Jadi songni ma puji Tuhan ma terlumubi ma lasmi roha nong sahat tutonga-tonga ni keluargai ima emang udakku bolau ngain tiga tutur tuhokan bolau tuson ibu tokku don marite homai di nama bayar sulang-sulang ni pahopu emang udakku marite ma masalah roha anggia ma di ulaun nama bayar sulang-sulangon bapakku anggia ma dipakirim momi di pasu-pasu Tuhan ni tuakar namanya huton asa martada mau tutu songon dolok marbona songon udat ima di akalas ni roha neng si pasaton ni debata tutonga-tongan ni keluargai marhita ima sidohonokku tu ibotokku begezeto sidohonokku tu ibotokku pajongjong ma ito nadinggani di tonga-tonga ni keluargai bolo di pajongjong kode terlumowi sadaina i ulon ni akaina de nagawe jongjong saluhut bolo di pajongjong kode dabok ma nanihirim mi tuaka na ari namangi huton di marhitay di pajongjongku bolo au pabona di udakku au bapa di mang nasong dia pennon song dalan macalang tuho bolo abol tung narong penyo di pasaha sono ngajong-jong boloon ulos ni si matuakku di dangi alay mang nasongod dia pe unang ma di botohodo mang nasongod dia bau me unang manarita to dinay mana mamasu-masu to karemang huton jalo omoy akalas ni rohay jong-jong nang ditongotongan ni keluarga ya teh marhitay ma di mang nasongod dia pe tersongod ni majo songon hata saotik na pinasahakmu tu hami boromu bere ngedus beroha nami sedapat doha mahami reja nami mulyate bari tu atas songon inang di boru nami ala nunga si kopamu di doko kamu katu paribamuna
Jadi di hita na marang-marang wah isi itu sebab kata pak. Nah, mulai timari itu hatta ala di bagasan dami doh tolong nasihat Tuhan itu kita di bagasan sadarion. Sokona urok nakilai itu totong di bagasan holong tu hatai madongani kita. Ima di ulaon nang pinasahatmu sulang-sulang pahupu Tuhan selalu nak katuraja. Doa katunang renongat tubuh selalu na hula-hula. So songoni manang dilai nang dito. Kami nakin di Papua ada kanang mau nakin. Tulang ati akak tulang na berjuli ro akna tulang mu julun julume. Budi ni budi kita selalu na. Jadi lumo video. Pirma to dim to karneng ro pas-pason itu hatai marhiti hon tangyang nami. Ditabani parboy pirna binon nami nakin. Ulos si torok rabon. Asi maruhan itu hata torok ma pinok parmu tutiki aka arneng ro. Suang songoni manang nyon kabere namyon saya di pasu-pasu tu hatta mon torok maribur marsugo pinok perreon. Hobe penggeng saurma tu hobe itu ton na berhiti utang yang nami tu aka arneng ro. Asa horas ma hami aka ulangmu lem na mga dobi pesta ulamon tu ibas nama hong nang hamu seluhut na di pasu-pasu tu hatai. Jadi sironon nami molo tung songod dia pe na pinasahan nami non tu hamuna uli maruhani badamu uli ruhani tordimu songoni ma hupasahat kami ata tuamu lain nami boto nami nangak kabere nami seluhut na atong diamu amang permusik nami sian hari kami jo tulang ala di buah kamuro tulang mangihuk nak kaning manalu. Tulang nami mangihu manalu. Tulang mangihu. Arong do. Nga. Ala na bereng nak kita ngarong hidup norokon. Jadi songonima asa tabasat ati ulus panoguonan non la isi baita. Jadi satabi matulang masya teh. Bolong ngasidungan no diapek kamu ulusi adorakso dito gudo betong ribagas. Jong-jong mahamu di nganamu atur hamu barisamu rumah hamen no mano barbahmu. Mulai ada raja ni mang guru. Jadi dia mu permusik nami asa huwa peo kami ulus na huwa kami bama amang musik na tusi.
Jadi songonima dila nami boto nami bere nami saluhna. Molo tu songonipe tipis mana kabal lulus nabinen nami. Asatu atai matotong ngamamas masoni marhiti otang yang nami kale. Songondo nama tua balitang pagabe ladi tina butabuan. Harimu magabe ala tutudo amu marsi pauloloan. Ma tutu. Gabe majalah horas mauliate madihamu rajani tulang nami hula-hula nami salhuna nang diak kabariban nami las roha nami di bawah satikyo dina rohamu pasahaton ima ulus nagajang mamita mai tutujak kegajang ni umur di ador napi nupusmon alani di las ni rohamu nai romahami semama losin las ni rohamu nai ianak komenon romahami lau masoba tu adu pamuna jongjok kita asa tapita godak tak Mauliate karena yang buru. terhabis semua somonina di tasih. Nunga sude nama kaya nakon dadak bekat tungna unak pola tinggal hombe habis sama satasi nunga ngabu pita jadi tole atur barisan ido jadi semua mari hamu abang permusik nami neng roham manup-manup patulang nami pada manggodang soba. Iya, maju. Coba siuk. Aku hari jabu, parok kamu. Bajolo aku
Jadi songoni mari hamu tulang nami saluhut nana tulang nami raja nami mulu betuk songoni na boy nuaing songodalan nami marsobatu adu pamuna las marohamu anggiak mamarhiti dia katang yang muna tuak karina mangihut totong disapot tuak katika pasamotan na dinggan tuhami akageleng menon songoni maru adokon nai perjolo tu adu pani raja ni tulang nami dokon nami songoni do inama tua asa hawan siapalo menah songkopan liang-liang holas mahamu raja ni tulang nami nama jalo ipas mahami gelengmu dina bang alehon sidok boti mahami matutu songoni makaraja yang baru Totong las dokonon nami tu amuna melihat mari tu atai lumo manang diamu ngamat saya las roani badan nami do dinami totong lebih kamar bunga-bunga nang tangan nami tu akka arnang ro lumo bima dilai nami on nang kaberi nami bawa beri nami buru-buru saya ditabai tu hatta mai paso dinasida molo tumpar tutikin nang ro mardungu sirang sian tongan bagason saya di dongan itu hatta mana ada sidak kadinganan na. Oras mahami nama jalo di pas samu nama ngalian. Sama nari biak taraja yang bro. Ala tugon nami nama. Lain nami foto nami tutongan ibagas. Marhiteon pangiruan nami tutuani. Manugu naringkan mau manugu tuaka tikinan yang ro. Di parkorasan di Banggabean. Ima di ulaun sadarion namanggara sulak-sulak nagu nasida tu kami salu na siasi marohan tu atai saya ditabai mani nasida hai pason do toron ni penopar tu karena ro marhite otang yang nami asa songon ni koni nama tu enakin turtuin adur tio mani nalote akka basu-basu nanilian di saluna akka tutur apu hamu may anon martongani jabu. Matutu. Asa sahat sulu sahat matubang gabihan. Nunga sahat sulang-sulang pahopu jalo kami saluna. Di bangidon nami tutuani sahat mau gabihan sahat tu barhora. Matutu. Orboni banyara di babara. Di balia pehamu naso jadi marmara di hutabe naso jadi magua. Matutu. Mamang parmusik nami. Ala tugon nami nama beri nami dopo foto nami tutongan di bagas. Bye mama, kodang pada gua.